Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi guys, good evening. Ani ata karon sa Matis Place. Nag-celebrate ka sa 60th birthday ni Ma'am Shirley. Alright, let's celebrate the 60th birthday of Ma'am Shirley. Okay, let's go! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. It's your day, so let's unwind with laughter and friends combined. Celebration sa birthday at ni Ma'am Shirley. So, let's go! Here's the celebrant! Bye! Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your forever I will be with. Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your dreams come true. Forever I will be with you. Blow out the candles, make a wish. Let's sing it loud, dance with a switch. Another year, another cheer. For you will make the whole world clear. Alright guys, ayan ako lang sa venue ni Ma'am Shirley kay Teresa, Matis Place. Happy 60th birthday with my office mate. Bright, we'll party on till the morning light. Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your dreams come true. Forever I will be with. Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your dreams come true. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your dreams come true. Forever I will be with. Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your dreams come true. Forever I will be with you.
fun again. Let go. I'm letting loose tonight. Yeah, yeah. And I'm gonna tell you right. Okay. 'Cause it's my birthday. Yeah, yeah, it's my birthday. Said it's my birthday. Yeah, yeah, it's my birthday. All my friends by my side. Yeah, yeah. Living life like it's my last night. Okay. This is my birthday. Atong program, ako nang yun ang mga young people sa Westside Baptist Church para maghatag sa ato kung pag-awit kang nagaliyan sa young people. Lately I've been looking back along this winding road to the old familiar markers of the mercies I have known. There's no better way to tell you than to say you are always good. You are only good. You are always good to me. Now my eyes can see. Now my eyes can see. Now my heart beats. Salamat sa alang awit. Yang yung kapagkanan sa pagtindog kaliho kasi bibig daw na sinero magpapayong para sa ato. Right, Father, Lord in heaven, thank you once again at this time na itugod nimo makasalamat, maka-celebrate for Ate Shirley sa iyang 60th birthday. Lord, salamat sa iyong faithfulness sa iyong life. Thank you, Lord, sa iyong family, sa iyong mga higala, kung ikaw pa sa church. Ang tanan nga natin din, thank you so much. And gani Lord, kinahimo nga nagtapok ni sa paghatag, pagdaig at pagpasalamat sa iyong mga. Once again, igangi umi sa imong pasensya o sa iyong pagpanalan. Samtang magahimo kami aning program, ikaw ang malipay, ikaw may maya. Nga mabati na mo ang imong pasensya, and then maging grateful with me. Tungkol kay makasaksi ni sa inyong pagkamatinumanon for Ate Shirley na kinabuhi. So again, sa among pagpadayon, panalangin nimi o biyahe, o bunya sa tanan ng pagkabuhaton, ikaw ang malipay ng tanan. Sa among ibalik, ang himay din mo, in Jesus' name. Amen. Pwede na magbibot. Salamat po sa iyang retirement. And thank you once again sa matag usapan kami karon, especially sa mga kauban nga nasa katipunan ba, mga higala isuon o uban pa nga nakakaroon dito. Pero kami ako lang siguro ang nakadala Bible, pero kung naamoy Bible, abay na to in James chapter 1 verse number 17. Now, salamat sa Ginoo nga ang pag-celebrate sa birthday or retirement party, dili lang ma-enjoy na to ang pagkaon. And labaw sa tanan, ang kani nga pagpasalamat, masintro gyud ni balik ngadto sa Dios tungod for 60 years. And kabaluta nga ang Ginoo faithful kay sa kinabuhi ni Shirley. So akong basahon lang verse number 17 sa James chapter 1. Ingon ang Bible, every good gift and every perfect gift is from above, and cometh down from the Father of lights,
with whom is no variableness. And wash my sin away. Now the fellowship is sweet as I worship at His feet. I have found His holy place. It's of God, trusting in my God above. Praise be, awesome glory, lavish on my soul at Calvary. Ginoo nga sa eternal life nga iyang gihatag sa kuha and also sa iyang pag-guide sa ako ang kinabuhi kay kung wala siguro miserable jud ang akong kinabuhi. And salamat po nga always po makadungog sa tulong sa Ginoo. No, every time nga musimba and also sa pagbasa sa iyang tulong sa Bible and kana jud nakatabang sa kuha nagiyahon jud ko. And also pasalamatan sa dako. Not only the good things, but also the bad things. Kaya ingon siguro mo, no? Masalamatan po na pilang bad things. Of course, no, kaya ang bad things, maka-learn po ta na atay learnings nga makuha. And pasalamatan sa nako, ako ang anak, si Dodo, na alini, iba siyang family. Si Jillian, ako ang ako, ako. Ang isa na po ka anak, kaya wala din rin sa layo. So, then akong igsuon, and also sa akong mga sisters and brothers sa church, sa WBC, Westside Baptist Church, and also sa ilhang sa akong na Ma'am Nitz, Forenas family, sa Missionary Baptist, and sa tanan jud nga niadili. Thank you kayo sa inyo. Isa diri. Sama ni Baba. Kaya wala ako mamahan sa mata pa ko iya mo pa. Kung maluwis ko na. Salamat po naman. Usay niyo pa. Iya jenggi. Kung ano kung iya kung hihipa niya anak na kuman ng dito lang. Namuhan. Kaya ka na magkuhan. Orat. Magbuhatag ko sa ka-representative gikan sa kauban. So, si Ate Shirley nagkauban niya na sa Shopon welcome pa sa una before ko to ni-take o full exam and then pagbalik, pagkauban ako, ni-dreads ako sa Katipunan Bank and then isunod ko siya after atong naitabo kay Kuya Fred. So, sa pagkauban na mo sa opisina, no? Si Ate Shirley makaingon dyan kung nakubihan kay sa Ate Shirley. And then, kanunay man na siya mag-remind dyan lang mo dito bahin sa sige siya, kuha na mo dito, always yun na inid ka na mag-prayer, may naman din yung prayer, mabuntag. So, siya dyan is kaluwasan. Isa dyan na si Ate Shirley. So, siya po na magsige po guide na mo, especially kay daghan na po yung mga kauban nga batanon. Siya po na ang mother dito, mga mag-advise, siyempre, advice. So, kung sa'yo may waton, especially sa mga batanon, i-guide niya kung sa'yo may waton para sa, siyempre, sa pagpanginabuhi. So, salamat ni She sa imuang pagkuyog. Pila ka years gani ka sa bangko rin? 20, no? Kuyog na ito kita. Nauna lang kung mo gamay, no? 20 years siya sa bangko. So, salamat ang Katipunan Bank na naka-empleyado siya nga Shirley nga faithful dahil masaligan po. O, syempre, masaligan sa syempre, sa kwarta, kaya sa Finance and Accounting Department man siya. Siya should be nag-supervise sa finance sa Katipunan Bank. And then, pasalamat ni in behalf sa Katipunan. Sa pagkubat ako sa church, I can really feel and I can really say
Si Ma'am Shirley is really a blessing to us at St. Church. She's a good friend. She's a good members of church na loyal, faithful, and I hope Ma'am Shirley na makauban na to sa soul meeting every Saturday. Kids and siguro soroy-soroy sa abroad kay ito kay anak dito, and more on soul winning pa ni Pastor, and we are so grateful to have you as sister in the Lord and friend, and wish you all the best. Happy birthday. Kadunggan na mo ang salamat dito sa uban ng mga kauban na mo dili. And ang tanang gid Lord, nahitabo ni or maka-celebrate me because of the Lord Jesus Christ. Busa amo gyud ibalik kanimo ang himaya. And salamat kaayo na i-provide po nimo ang pagkaon ng provision sa mga gabi. Ikaw mga bless ng pagkaon na makahatag ka nyo physical nourishment sa physical finance. Then i-bless ang among fellowship once again na ikaw masinto, ikaw mamaya. So i-bless ang pagkaon, i-bless ang among pagtigom, itugyan ang tanang gisalig, pinagilamang sa mahal na lang Kristo Jesus. Amen. It's your day, so let's unwind with laughter and friends combined. Celebrate, leave worries behind. Come on, let's have a good time. Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your dreams come true. Forever I will be with. Happy birthday to you, my ray of sunshine. May your dreams come true. Forever I will be with you. Forever I will be with. Blow out the candles, make a wish. Let's sing it loud, dance with a switch. Another year, another cheer. For you will make the whole world clear. From sunrise till the stars ignite, we'll celebrate you with all our might. Happy birthday to you, shining bright.